Tini DYFI tei TYF duita jubo songothon. Norok borokni bwskango chini Comrade Nobarun da tei Comrade Palash da borok khoroknwi sakha. TYF ni pokho wngwi chwng duita important bisoi no twiwi norok borokni bwskango kisa koklam sanai. Chwng belai khe uanama singsa kwlaijak. Tamoni hinba o rajyo o CAA, tabuk tobo Citizenship Amendment Act wngwi thangkha. Citizenship Amendment Bill tongphuru 2019 o jokhon obono bill akare tubujago, desh gwnangwi hasteo bo oboni kutung nobar nangphaimani chwng nukmani. Muitu mano, chini Khumulwngni je Madhobari Dosaramo, a jagao, a jorao Citizenship Amendment Bill no kasuna bagwi chini sikla chalai, okra chakra, takhuk bukhuk, oboni protibado anti-CAB movement kaisa khlaimani. O CAB no mwthangna nangnai hinwi andolon khlaimani. Phiyaba BJP sudhumatro songkha goristhota, songkha tottobo borok Lok Sabha o kwbangmani bagwi obono aino porinoto khlaikha. Khlaimani pore borok obono tabuk bibinno jagao implement khaina bagwi oboni bebostha nahai tongmani chwng nukha. Uswkang 15 tarik January chini rajyoni Bidhan Sabhani shitkalin odhibeshon, last odhibeshon tongmani. O odhibeshono chini hasteni borom gwnang montri okra eba swarashtra doptorni montri, bini bisingtwi chwng obo poriskar bhabe sai mankha, rajyoni lukurok sai mankha, chini hasteo bo khoroksa adhikarikno bokhorok chongwi bibinno jela jelao bono implement khlainani bagwi oboni bebostha naharjakmani kokno chwng rajyobasi nukha. Chwng TYF obono sompurno babe protibad, tibro protibad jano. Rajyoni lukurokni naharmungni birudde, deshni songbidhanni spiritni birudde je Citizenship Amendment Act abono rajyo o lagu khlainani ba implement karjokori khlainani je bebostha nahai tongo, BJP Tipra Motha IPFT ni o sorkar obono TYF sompurno babe protibad janago, o bebostha nahar tongmano itimodhyeno bondo khlainani wngthun, rajyoni sarthe, songbidhanni spirit bono narwknani sarthe. Oro tamo sajak tongmani, Bangladesh, Afghanistan, Pakistan ni jara songkhalugu tongnai, Muslim, Christian, Sikh, omo hai borokno 2014 ni 31 December ni bisingo jara yang naro hapbaikha, onuprobeshkari, borokno o hani citizenship rijaknai. Tripura kaisa chikonsa rajyo. O rajyo o kwdwkma sal romwino onuprobeshkarini kokno twiwi pahar somotol oboni rajniti chwng nugwi tongmani. Jara 2019 o oboni birudde kok sanai, jara 2019 o CAB ni birudde kok sanai, BJP ni birudde kok sanai, o aino mwthakdi hinwi, o bill no mwthakdi, aino porinoto ta khaidi hinwi sanai, tini borokni logi bo montri, MLA achugwi BJP ni neta montri baino yartai khlai kwbak laijak. Obo tamoni songket? Je neta, je montri tabuk ekta somoyo CAB ni birudde sur tisakha, tini rajyo gwnangwi CAB, CAA obono lagu khlaina bagwi, karjokrom khlaina bagwi bebostha naharjakkha, obono twi odhibeshono kaisa protibad ni sur nukya. Je Tipra Mothani Supremo, obono twi sara rajyoni sikla chalairokno thwi hor chwngdi kha. TSF ni guli kokjagwi totkalin ordha mukhyamantri Purno mukhyamantri buya. Tabuk bortomano Rajya Sabha ni, Lok Sabha ni sangsad Biplab Kumar Deb bini TSR bahini guli kogwi chacharara, thwi chacharara khlaikha. A somoyo Tipra Mothani Supremo aboni sujuk naharwi Tiprasa sikla rokno ekotto khlaiwi o jagao rajniti thwngkha hinwi tini poriskar bhabe chwng nukha. Bini khuktwi obono tei tak thaisa kok kwrwi, oboni birudde thaisa kok samani khwnaya, oboni birudde bini MLA, bini montri borok bo odhibeshono thaisa kok saya. Obo belai khe bedonadayok. Chini rajyoni bororok bai protarona khlaimani, rajniti ni bagwi abeg bai rajniti khlaimani proman poriskar bhabe o jaga nukjagwi tongkha. O jaga tei thaisa kok sana muchungo.